M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndi mitima yosinthika mwatsopano ndi chikhulupiriro chamoyo, tikweza maganizo athu ndi pemphero lothokoza kwa Mulungu Atate athu achisomo, amene chikonzero chawo chidali kutisandutsa ife ana ake, kudzera mu imfa yotiombola ya Mwana wake tinapulumutsidwa ku mdima. Ambuye Mulungu Mpulumutsi, tipatseni mphamvu kuti tikonze mitima yathu m'chifaniziro chanu choona, ana a Atate athu. Chaulere cha Mulungu mwa Yesu Khristu ndi chopambana, kotero timatchulidwa kuti ana a kuwala kuti tinyamule lonjezo la ulemerero kudzera kwa Iye amene zonse zimapezeka. Tikupereka kwa Mulungu mphatso yathu ya ife tomwe mogwirizana ndi Mzimu Woyera. Ambuye Mulungu Mpulumutsi, tipatseni mphamvu kuti tikonze mitima yathu m'chifaniziro chanu choona, ana a Atate athu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Mulungu, mundilengere mtima wokoma, ndipo muyike mwa ine mtima wokhazikika. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga. Mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa. Kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira inu, inu nokha, ndachita choyipa pamaso panu. Motero mwakhonza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo, ndinali mu tchimo kuyambira pamene mayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, inu mumakonda mtima woona, choncho mundiphunzitse nzeru zanu. Mundiyeretse ndi hisope ndipo ndidzakhala woyera, mundisambitse ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero, ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa, mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu, muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu, musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu, mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poyimba za chipulumutso chanu. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene inu imakusangalatsani, ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi inu mutakondwera nayo. Nsembe imene inu Mulungu mumayilandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, Inu Mulungu simudzawunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni. Chifukwa cha kukoma mtima kwanu mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo ndidzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zowotcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu lansembe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu, mundilengere mtima wokoma, ndipo muyike mwa ine mtima wokhazikika. Chilimbi 2. Musangalale Yerusalemu, chifukwa pa iwe makamu onse adasonkhana pamaso pa Ambuye. Tamandani Ambuye, inu nonse osankhidwa ake, anthu onse azilakalaka ulemerero wake ndi kumuimbira nyimbo zomutamanda mu Yerusalemu. Iwe Yerusalemu, mzinda woyera, udalangidwa chifukwa cha zoyipa za anthu ako. Uzithokoza Ambuye monga kuyenera. Uzitamanda Mfumu yamuyaya, ndipo nyumba ya Mulungu ayimangenso mwa iwe, kuti ukhale ndi chimwemwe. Mwa iwe Mulungu asangalatsenso onse amene ali ku ukapolo. Mwa iwe akonde onse ovutika pa mibado yonse yakutsogolo. Kuwala kwako kudzawala kwambiri pa mayiko onse a m'dziko lino lapansi. Mitundu yambiri ya anthu idzafika kuchokera kutali kumathero onse a dziko lino lapansi. Idzatamanda dzina loyera la Ambuye Mulungu wako, idzapereka mphatso kwa Mfumu yakumwamba. Mwa iwe mibado yonse idzasangalala, ndipo dzina la mzinda wosankhidwawe lidzakumbukira pa mibado yonse yakutsogolo. Pamenepo iwe udzakondwa ndi kusangalala, chifukwa ana ako olungama adzasonkhana pamodzi, ndipo adzatamanda Ambuye mpaka muyaya. Ngodala anthu onse amene amakukonda, amene amakondwerera mtendere wako. Ngodala amene adakumvera chisoni pamene unali pamavuto, chifukwa adzakondwa nawe, adzasangalala nawe mpaka muyaya. Mtima wanga utamande Ambuye, Mfumu yayikulu, chifukwa Yerusalemu adzamangidwanso, kuti akhale mzinda wawowawo mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Musangalale Yerusalemu, chifukwa pa iwe makamu onse adzasonkhana pamaso pa Ambuye. Chilimbi 3. Ziyoni, tamanda Mulungu wako amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Tamanda Chauta, iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako, iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako, amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako, amakudyetsa pakupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro, amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa, amagwetsa matalala ngati miyala. Kodi ndani angathe kupirira kuzizira kwake? Akalamula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo, madzi amayenda. Amadziwitsa Yakobo mawu ake, amaphunzitsa Aisraeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu, iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ziyoni, tamanda Mulungu wako amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Mawu a Ambuye. Mawu akuchokera m'buku la Yesaya, Yesaya 53 verse 11b mpaka na 12. Mwa nzeru zake mtumiki wanga wolungamayo adzasenza machimo a anthu onse, kuti iwo ambiri a iwo asadzapezekenso kuti ndi opalamula. Motero ine ndidzampatsa ulemu woyenerera akuluakulu. Adzagawana zofunkha ndi ankhondo amphamvu, popeza kuti adapereka moyo wake mpaka kufa, ndipo adamuyesa mnzawo wa anthu ophwanya malamulo. Adasenza machimo a anthu ambiri, ndipo adawapempherera ochimwawo kuti akhululukidwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje, kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga, ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Indedi mukundidziwa, akutero Ambuye, ndiponso mukudziwa komwe ndikuchokera. Komabe sindinabwere mwakufuna kwanga, ndi Atate amene adandituma. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali m'mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Indedi mukundidziwa, akutero Ambuye, ndiponso mukudziwa komwe ndikuchokera. Komabe sindidabwere mwakufuna kwanga, ndi Atate amene adandituma. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu Mpulumutsi wathu amene adatiwombola kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Ambuye mutichitire chisoni. Munapita ku Yerusalemu kukazunzika, kuti potero mulowe mu ulemerero wanu. Bweretsani mpingo wanu ku chikondwerero cha Pasaka yakumwamba. Ambuye mutichitire chisoni. Munakwezedwa pa mtanda ndi kubayidwa ndi mkondo wa msilikali. Chiritsani mabala athu. Ambuye mutichitire chisoni. Munasandutsa mtanda kukhala mtengo wa moyo. Perekani zipatso zake kwa iwo amene adabadwanso mu ubatizo. Ambuye mutichitire chisoni. Pa mtanda mudakhululukira mbala yolapa. Tikhululukireni machimo athu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, chiyambi cha moyo wathu, inu mumadziwa zofowoka zathu. Tithe kukufikirani ndi chimwemwe kuti tigwire dzanja lanu ndi kuyenda bwino lomwe mu njira zanu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.